Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek afirma, diviza ne'ebé tula iha F-FDTL nia kabaas la'ós símbolu objetu de'it, maibé responsabilidade todan hodi serbí nasaun. Falur hato'o lia hirak ne'e liuhusi diskursu iha ámbitu juramentu ba membru foun 102 inkorpora ba F-FDTL no promosaun diviza ba sarjentu no kabu sira iha Sentru Instrusaun Prezidente Nicolau Lobato Metinaro, Dili. Tenente Jenerál ne'e husu atu servisu ho dedikasaun, profisionál, kumpre orden no sai patriota hodi serbí povu no nasaun liuhusi misaun ne'ebé iha. Ba militár sira ne'ebé remata kursu formasaun sarjentu no kursu promosaun kabu. Ita-boot sira sei iha buat barak atu halo hodi profisionaliza no moderniza Forsa Armada. Misaun sira atu kumpre, servisu sira atu fornese. Diviza iha imi-nia kabaas leten la'ós simples objetu ida, maibé hanesan librete ida fó hanoin ba imi ida-idak kona-ba responsabilidade adisionál sira ne'ebé agora tenke lori. No konsiente kona-ba todan ne'ebé iha. Afinál, todan ne'ebé imi iha kabaas maka ita-nia povu nia esperansa. Iha imi-nia servisu loroloron nian, hala'o ho dedikasaun hodi fó onra ba imi-nia juramentu. Hodi merese maluk sira-nia admirasaun. Hodi afirma prestíjiu ne'ebé imi ida-idak iha, sei manán iha vida tomak servisu nian. Hodi defende prinsípiu sira ne'ebé sei halo imi sai patriota, profisionál, kumpre ordens, fiél ba ita-nia Konstituisaun, leál ba ita-nia pátria, no atentu ba konsiénsia. Falur Rate Laek hatutan, militár tenke serbí ho dedikasaun tomak hodi hametin Estadu no soberania liuhusi servisu no sakrifika an ba Estadu hodi defende. Ba pesoál militár sira hotu, imi mak responsavel ba sidadania no servisu militár. Keta haluha katak ita-nia rai-lulik konfia ninia destinu ba sira ne'ebé hadomi, no konfia ba sira ne'ebé prontu atu sakrifika sira-nia vida. Imi tenke justifika konfiansa no fiar ida-ne'e ho imi-nia servisu. Serví pátria ho dignidade, kumpre ho susesu knaar sira ne'ebé fó fiar no proteje imi-nia reputasaun. Rai-lulik konfia nia destinu mai ita militár sira atu serví ho laran hodi hametin ita-nia Estadu. Ha'u fiar metin katak iha ne'e, iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, CICNL, hanesan laboratóriu ho dignidade no patriotizmu FALINTIL, Forsa Defeza de Timor-Leste nian, kuda ona identidade militár, dixiplina no koezaun iha imi ida-idak. Entretantu, kursu formasaun ba sarjentu ho durasaun semana 15 hamutuk ema 100, no kursu formasaun ba kabu hamutuk ema 61 ho durasaun semana 8.